patrz. Nie zalewa, nie zalewa, nie zalewa. Samuś umie pływać, to cię nie zaleje, Wieniu, prawda? Ja się zaboję, dalej to tam nie pływaj. Zalało mi moją żabę, małpiku. Ale tu jest napisane. A, tutaj jeszcze jest, nie zalało. Przypływ teraz jest. I jeszcze jedno serduszko. A. I muszelka, co znalazłam ją na plaży dla ciebie, żabeczko moja kochana. Bye!